Ini siapa? Apa kabar? Ini apa? Kecap. Spicy. Spicy. Ini pizzanya besar-besar. Sambal. Halo semua, apa kabar? Semoga semua baik-baik aja ya. Nah, malam ini kita beraktivitas sama Mr. Dido ya. Jadi kita mau bikin video yang simple-simple aja. Mau ngasih lihat kalau kita malam hari itu di rumah sini ngapain aja. Tapi sebelum nonton video ini, Jangan lupa subscribe dan loncengnya juga ya. Patina Bules Adventure. Nah, jadi di sini ada adik saya, Andre. Siapa yang ingetin Andre? Ini nama dia, kalau saya panggilnya Deyu. Ini siapa? Ya, jadi kita mau main sama Dido dan Dido tadi ditusuk pakai jari. Jangan. Nanti Deyunya nangis dong. Oh, jangan. Mau minum air nggak? Sayang Deyu. Dotnya jatuh lagi dong di bawah sofa. Sayang Deyu gimana Didonya sayang Deyu? Energinya masih banyak banget. Didonya sangat excited karena ketemu Deyu lagi, ketemu mama saya juga jadi oma. Semua seneng banget kalau Didonya ada di sini. Semua rame banget, walaupun cuma satu anak aja. Ya? Ya. Ya, gitu. Bye. Say no. No. No, no, no. No. Oh, boy, say sorry. Sorry. Asya. Tuh kan, lagi kita tadi pesan makanan, jadi pizzanya sudah datang. Belum. Masih di bawah, tunggu. Pizza. Ini ada mama saya. Say halo semua. Halo semua. Apa kabar? Semoga semua baik-baik aja ya. Mommy. Mami. Hey, mami, să așteptăm pizza. But let's take the money first. Oh, mama, ți-a stricat ușa. Haide. Wait. Tunggu, mau ambil uangnya dulu. Come here. Bayarin pizza. Ini kalau uang Rumania begini. Keren kan? Plastik. Pizza. Look at Siapa yang ambil pizza? Deh. La revedere. Oh. Woi, tuh. Pizzanya sangat besar. Ini namanya Family Pizza. Jangan tarik. Dido. Mau lihat? Ini pizza ayam pakai keju, pakai black olives. Wow. Ini apa? Itu apa? Nggak tahu. Pizza. Pizza. What we got, Andre? Pizza. Hurra! What is that? Let's put it there first. Yeah. Haide. Yeah, we put there. Dido. Bibi. Let's put it there. Am luat cu pui. Ce cealaltă era Mama. plină de- Oke, ya. Udah apa ini? Itu tomato. Di sini pizzanya besar-besar, ukurannya pokoknya bener-bener jumbo. Tapi ini buat keluarga, buat rame-rame. Jangan. Sudah. Ini pedas ya, betul. Betul sekali. Look what we have. Tuh, mama punya Sambal. Punya Dido apa? punya Dido sambal. Spicy. Punya Deyu. Ya lu deh, udah. Let's eat. Let's eat, ura. Baby, no, baby. Nu așa, mama. One by one, da? Nicely? Radu? Da. Acum nu arunca înapoi pe pizza. Zi, halo semua! Halo semua, Apa kabar? apa kabar? E bună? It's spicy, Dido. Dido, spicy. Nggak boleh. Give daddy. Ini Didi. Thank you. Daddy. Ciu. Vi lăsăm cadou în seara asta, da? Super. Mamam, mau? Dido, dorm cu Radu? No. Dormă cu
Radu. Ini punya Dido. Look, Dido, aici, look, Dido. Yes. Foarte bună. Very good pizza. Kita. Ini punya siapa? Mănâncă! Mănâncă de eu. Mam. This is mine. Wow. Dekat-dekat begitu. Bun. Sudah. Mami, aku sudah. Mami mau pedas, iya. Dikit, karena yang biasa udah habis, jadi Mami harus makan yang gini. Sudah, Mami ya. Enggak terlalu mau coba. Sudah. Punya Mami. Enggak, Mak, kita Mama yang gini. Ini sudah. Cebun. Ini ini apa? Kecap. Pasti. Spicy. Enggak itu, spicy. Ini That's not spicy. pasti. No, that's tomato. Nu mai băga Ini degetul în ea. tak pasti. Gata, eat your pizza, mă! Dido, mama yang Dido punya. Apa ini asta? Andre, you like spicy? Punya Dido. Ini Right? punya Dido. Iya, betul. Mau. Harus try. Ini Mas enggak sambal pedas, is mau. Radu langsung? Tomato spicy. Spicy. No, not tomato. Jadi biasa kalau di Romania, kalau kita dari kecil kalau lagi makan nggak boleh ngobrol. Cuman kalau ya mungkin lagi party atau ada acara keluarga gitu baru ngobrol. Karena buat digesti kalau lagi ngobrol sambil makan, the air can go in your stomach, jadi nanti bloated, masuk angin gitu. Ini Radu makan sambal. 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 Bun? Foarte bun. Very good. Andre also? Ya. Udah cukup. Very good. Makan pakai pizza. Very Nggak boleh makan sausnya aja, makan pakai pizza kalau mau. Ini aja, ini Makan takut. sambal. It's good? Foarte bun. Andre? Juga? Ya. Foarte bun. So yummy? Dido makan saus tomat aja. Enak nggak? Enak. Makan pizza juga dong. Ada ayam, ada jamur, ada zaitun. Mama, jangan makan itu saus. Ini aja. Masih ada tuh. Masih ada. Spicy. Dan kalau sekarang gini kecap Rumania, kecap itu kalau kita bilang saus tomat yang pedas, sambal. Kalau sekarang di Rumania sebelum ke Indonesia aku nggak kuat makan ini, tapi sekarang udah kuat kayak ya udah biasa aja. Ini sudah. Tapi kalau pakai sambal itu Indonesia belum bisa. Satu slice belum bisa. Ini. Ih. Saus tomat tapi makan pakai pizza. Oke, di sini ada mama saya, mirip kan? Cuma mama saya lagi pakai makeup, aku jelek begini. Eu deja tu ai makeup, ești frumoasă, eu sunt urâtă. Coșuri. Karena muka saya di sini lebih parah dari waktu di Jakarta kan. Kemarin ada banyak yang bilang, oh Mbak Tina lagi berjerawat. Sekarang di Rumania lebih parah. Dan tapi udah treatment sih. Nanti gampang tratament aku. Deci mama, sekarang saya mau lagi beberapa pertanyaan buat mama saya. Mama, spune-ne ce crezi despre Tudor? Bagaimana impresia dia Tudor? Tapi mama sih udah kenal dari Jakarta, mama udah pernah sebelumnya ke Jakarta. Dan că mi-ai fost în Jakarta înainte, l-ai cunoscut pe Tudor, da? Așa. Zici ce crezi despre el de când nu l-ai mai văzut? Că a crescut, s-a făcut foarte mare și sunt foarte fericită că este aici cu mine Așa. și voi. Da, Tudor în special. În special Tudor. Jadi dia bilang dari pas dia ke Jakarta, pas kita nyampe Tudornya udah sangat besar dan dia senang banget karena ada Tudornya di sini. Saya lambai juga, tapi yang paling senang karena ada Tudor di sini. Așa. Și ce faci tu cu el, mama, setiap kali?
keluar sama Tudornya ke park, dan Tudornya mama ada salah satu orang yang kalau Tudornya ke dia, kalau saya kasih Tudornya ke dia, Tudornya nggak nangis. Salah satu orang, cuman mama aja. Yang satu singura, dacă eu îl dau pe Tudor la tine, nu plânge. Singura persoană la care merge. Niciodată nu plânge, ne distrăm foarte bine, mergem în parc, mergem la shopping, iubim să facem shopping, chiar dacă nu cumpărăm nimic important, noi mergem la shopping și ne distrăm. Jadi mama bilang mereka Tudor nggak pernah nangis sama dia, ya mungkin cuman kalau rewel dikit sebelum tidur atau tapi nggak luar biasa gitu. Dan mereka suka ke taman atau ke shopping, tapi mereka belanja mungkin cuma cupa-cup saja, tapi seneng banget ajak Tudornya ke shopping. Ya tahu yang kurang di rumah. Ya Tudor, what happened to you? Kasih lihat ke kamera. Tudor, ada apa di sini sih? Tuh lihat, kasih lihat kameranya tuh masuk. Siapa masukin ini? Dido masukin. Ada berapa? Get to mama. Ada batu ya? I wanna help you. She wanna help you? No? No. Oh no! Awas keluar nanti kenal kaki dong. Awas ya. Dia lagi anteng main batu itu. Andre itu. Ada Andre juga. Ada saya kan ingat kan? Ada saya Andre, hai. Hai. Say halo semua. Halo semua, apa kabar? Udah ingat dia, luar biasa. Danggura. Uite, Tudor se joacă cu pietrele. Tudor lagi anteng sama dedinya main di karpet batu-batunya. Jadi saya lagi ngomong sama mama tadi dan sekarang Andre juga. Andre, how are you? Fine, thanks. You? Very good. Tell me what is your impression about being an uncle for Tudor? It's a very wonderful experience. Oh, jadi dia bilang experience yang luar biasa. Oke. It's full of joy. I love playing with him and I love him. Tapi more. Jadi Andre bilang dia senang banget sama Tudor dan Tudornya salah satu anak yang senang banget dan bahagia senang gitu, happy, joy. Tuh Tudornya lagi buang kemejanya mama yang baru. Ini Big Daddy bukan itu. Be careful. Andre, go take the car. Let's play with Tudor. Sure. Back. No. Please give it. Let's play with the car. Yuk kita main mobilnya yuk. Now, give me first this to mamu and after that. Oke, jadi kita tadi mau ajak Didonya juga, tapi dia masih sibuk banget main. Dari tadi ya, kayak fighting sama dia, nggak mau diam 1 detik aja, nggak bisa. Oke, dan bagaimana ya malam kita? Ya, jadi beginilah kalau malam-malam di rumahnya keluarganya. Ya semoga suka ya videonya. Iya, karena kita udah mulai capek, Didonya belum malah capeknya. Ya, jadi di sini ada Deyu, Tina, Bayu, Radu. Laura. Ura, dan siapa namanya? Dido. Dido. Oke lah. Sekarang lagi ditembak tuh Bayunya. Wow. Tembak siapa lagi? Tidak, saya bye-bye itu kamera. Say bye. Kalau suka video ini jangan lupa Subscribe.